Nau mai, haere mai e ngā iwi kei Tāmaki Makaurau e noho nei. Kuhu mai ki roto ki tō tātou puni āwhina. He puni pārongo, tauwhitiwhiti, tāpiki ora hoki. Hei urunga hiki mana mō te whānau. Mōu tēnei urunga, nā reira, nau mai. Nau mai ki Paerangi. Ko ēnei ngā kohinga kōrero e pā ana ki te Covid-19, hei aha, hei awhi, hei tautoko i a koutou i tēnei wā e noho ana ki Tāmaki. Nā reira, kuhu mai ki roto i te waharoa, ā, kuhu mai ki roto anō i tō reo e karanga atu ana ki a koe. Kei raro iho nei tō mātou nei whakatauki, Ahakoa te tawhiti, ka tūhonongia a tātou e te paerangi. Ko ōna ake nei tikanga, ko Tama-nui-te-rā, he tohu o te paerangi, he rā hou ka taka mai ki runga ake i a tātou. Reira kia kaha tātou. Ko ngā tohu ki roto i a Tama-nui-te-rā, he tohu e haka atu ana i te tini me te mano whāioio o ngā tāngata. Ko ērā atu ngā tohu ka kitea atu ki runga ake te wai, ā, he maumahara ki ngā taimahatanga ko pā mai ki runga ake i a tātou, kia kaha tātou ki te noho tahi, ki te mahi tahi, kia whakakotahi tō tātou nei whakaaro i tēnei wā tonu. Ka kitea atu ki te tau ihu o te waka ko te tētēkura, he tohu tēnā mō te whānau hauā, ā, e ārahina i a tātou i tō tātou nei waka i roto i wēnei tāima tino taimaha rawa ake. Nā reira, nau mai, kuhu mai ki roto i tēnei o tātou nei pae tukutuku o Paerangi. Tēnā rā tātou katoa.